Ko e hā ʻa e maluʻi moʻui? ʻOku ʻi ai e founga ʻe ua ki he totongi tokangaʻi moʻui lelei ʻi ʻAmelika. ʻUluaki, totongi kakato he taimi kotoa pē ʻoku te talatala ai ki hoʻo toketā. Ua, totongi fakamāhina mei heʻete maluʻi moʻui. Ko e totongi tokangaʻi moʻui lelei ʻi ʻAmelika ʻoku mamafa ʻaupito, ka ko e maluʻi moʻui ʻoku ne tokonia e talatala ki he toketā ke ʻoua ʻe fuʻu mamafa. Ko e fakatātā eni. Kapau ʻe ʻi ai haʻo fiemaʻu fakametikolo fakavavevave ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo maluʻi moʻui, ko hoʻo moʻua ʻe malau ke lau miliona. Ka ko e maluʻi moʻui te ke totongi pē konga hoʻo moʻua. Tatau ai pē haʻo ʻaʻahi ki he toketā ke fai haʻo sivi pe ko e mamahi homonga, hūfanga fakatapu, ʻe mamafa ange he ʻikai ke ʻi ai haʻo maluʻi moʻui. ʻE anga fēfē haʻo maʻu e maluʻi moʻui? Ko e tokolahi e kakai ʻoku nau maʻu e maluʻi moʻui heʻenau ngāue, pea ʻoku tokoni ʻenau ngāue hono totongi ʻenau maluʻi he māhina kotoa pē. ʻOku maʻu tokoni e kakai kehe mei he maluʻi moʻui mei he puleʻanga, hangē ko e Medicaid, pe ko e Affordable Care Act. Mahalo ke ʻosi fanongo ʻoku ui eni ko e Obamacare. ʻOku fiha e totongi e maluʻi? Ko e kalasi e palani maluʻi ʻoku ke maʻu mo hono totongi ʻoku makatuʻunga ia he fanga kiʻi makatuʻunga mahuʻinga ko eni. ʻUluaki, lahi ho fāmili. Ua, hā ho paʻanga hū mai. Tolu, ho ngaahi fiemaʻu fakamoʻui lelei. ʻE tokoni atu e tokotaha ngāue mataotao ki hono fili e palani maluʻi ʻoku lelei taha kiate koe mo hoʻo fāmili. ʻO kapau te ke fiemaʻu ha tokoni ke lēsisita ki he maluʻi moʻui, pe mahinoʻi hoʻo ngaahi fili ki hoʻo lea fakafonua ʻoku ke fili, te mau lava ʻo tokoni atu. ʻAʻahi ki he takecareutah.org ke maʻu e tokoni taʻetotongi ofi atu pē, pe tā ki he 801 433 2299. Ke tokoni ke ke toe mahinoʻi ange e founga ʻe ngāue ai hoʻo palani, tā ki he kautaha maluʻi moʻui ʻo ngāueʻaki e fika ʻi hoʻo kaati ID.